Kawéntenan taru perindang ring wewidangan kota majanten dahat mabuat. Tiosan palemahan sayan asri, taler kaanggén pangayub ngarepin kawéntenan badai cempaka wiadin badai dahlia. Kawéntenan taru perindang dahat mabuat ring wewidangan kota. Tiosan ngicén dayuh, kawéntenan taru perindang puniki taler nambakin kawéntenan angin baret napi malih madaging sabeh. Sakadi kawéntenan badai cempaka wiadin dahlia sané majanten patut katambakin. Kabuatang panyarengan saking samian angga, inggian pemerintah wiadin krama, sajeroning nyaga kelestarian palemahan. Ring wewidangan kota Denpasar sampun akéh kapanggihin taru perindang sané sampun kapreténin becik. Kawéntenan taru perindang majanten dahat mabuat, napi malih ring panglimbak kawéntenan krama ring kota Denpasar. Bayu di Bali TV.